Ito po rin yung lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning, mga tugang. Welcome po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Sa liwat po sa na naman na edisyon ang sinong madadangog ngunyan aldaw sa Kape asin Baretang Agraryo. Ako po ang sinong makakaibahan. Ngunyan pong aldaw si Henry Maceda po. Kaagraryong Henry, ang lalaking hindi inuumaga. Kanuminagi pong episode sa tuyang nakahuron, mga tugang, ang Assistant Regional Director for Administration sa paagi ni Arda Herald Tambal. Yan. Kaya ngunyan pong pagkaaga, iba naman ang sa tuyang mga kahuron, asin maghiras po kan sayang kaaraman, may kinaraman po sa Department of Agrarian Reform. Ang sa tuya po, mga tugang na resource person, ngunyan pong aldaw, nagtapos po sa kolehiyo na igwang halangkaw na pagbisto bilang cum laude sa kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University kan taon 1977 hanggang taon 1981. Sa sayang padagos po na parambong kan sayang edukasyon, nagkakawa po siya ni nagkapirang unit sa Bachelor of Laws and as in Bachelor of Science in Commerce. Kan taon 2004, nakuha niya po ang sayang master's degree sa Arts as in Business Administration. Sa ibong nalado, nagpunman po kan sayang karir o karera sa Department of Agrarian Reform kan taon 1982 bilang Agrarian Reform Program Technologist hanggang taon 1988. Sa kaparehong taon, 1988, naglanggaw po sa iyang pwesto bilang Senior Agrarian Reform Program Officer na sa iyang pinanindugan sagod sa 12 dekada, partikularmente hanggang taon 1900 o 2010, no? Sa taon 2011, mga tugang por dahil sa iyang dayupot na serbisyo, digdi man siya po na-designar bilang Chief Agrarian Reform Program Officer hanggang taon 1900 o kaya 2022. Kasabayan sa iyang pagka-designar bilang OIC, Provincial Agrarian Reform Officer o PARPO 2 na nagpun kan taon 2020. Sa kaparehong taon kan 2022, liwat po na natawan siya doon, ang sa iyang udok sa buot na pagserbisyo sa publiko, kan siya po opisyal na naitalaga bilang full-pledged PARPO 2 kan Sorsogon, asin sa iyang pinamayuhan hanggang taon 2025. Sa presente po, mga tugang, tanganing padagos na mapakusog ang Dispersos Kandar Bicol, dahil sa padagos na pag-uswag na kan pagkabuhayan, kan mga paraomang beneficiaryo, siya po na-designar bilang Special Assistant to the Regional Director. Urog sa gabos, siya po, mga tugang pigbisto bilang Mami Supra. Wow, iba ito Konsensya po isaro asin mayong iba ang sulaminting ina, mga tugang kam binibining Pilipinas Supranational 2014, si Beth Santiago. Bidbid po nindo yan, by mispong sa mga social media po nagkalap yan. Ang sa tuyang bisita ngunyan, mga tugang, mga kaagraryo, sa baton tapunin parakpakan ang sa tuyang importanteng bisita ngunyan na pagkaldaw, Parpo Nilda Santiago. Maray na aga po kaagraryong Nilda. Welcome po sa tuyang programa Kape asin Baretang Agraryo. Okay, so Diyos maray na aga sa tuyang kabos, lalo na po sa nagagyananyog sa programang ini and ka Henry, ka-agraryo Henry, sarang kontra po na kami maimbitaran sa pinakatanyag na radyo digdi sa buong probinsya ng Albay. Salamaton, Ma'am Kaagraryong Nilda. Tama po sa imong sinabi. Lam, ako makontra dyan. Okay. Para po sa gabos,
mga kan mabisto po kan sa tuyang mga parahinan yung ngunyan sa aldaw sa aldaw na ika-agraryong Nilda. Ano po ba ang papel na pinagkakaputan kan sa rong special assistant to the regional director? Okay. Bilang special assistant to the regional director of the Region 5, I am tasked to assist in the implementation of the land acquisition and distribution and project split in the entire Bicol region. And also, pigtawan po kita ng poder Oo. na mag-evaluate, mag-assess kan mga targeted land holdings kang kada probinsya. So, digdi po sa Bicol, igwa kitang 7 probinsya na supervise. And nagduduman din po kita sa mga DAR municipal offices Opo. and provincial offices to render technical advice if needed and give some solutions Opo. to the problems encountered in the field implementation. Okay. Kagrayong Nilda, katakod po kan sa imong papel bilang special assistant to the regional director. Paano po nindo na mamantinir ang marhay na koneksyon sa regional director, as in po paano pa po si Sherto na naisasabuot taan sa tuyang inisyatiba maging kambilog pong kagawaran? Okay, sumaray na kahaputan po yan, Kaagraryo Henry. So, para mamantener ang maray na relasyon sa tuyang namamayo sa Opo. buong Bicol, ng Departamentong Pang-Agraryo, ang susi dyan is regular feedbacking. Yeah. So, pinapaabot ano ang status kang pag-implementar ng programa sa 7 probinsya. Opo. And kung igwaman mga problema, dapat agad-agad matawan taning solusyon. Opo. So I see. that's a two-way. And siyempre, transparency is the key. Yes, yes. Okay. Siyempre po, taaram ta po na bago po kamo naging madisignar bilang special assistant to the regional director, ikaman po pala na mayo kang DAR sa probinsya kan Sorsogon. Sa imo pong liderato, ano pong mga inuorgulyo mo pong akomplesimiento asin mga day niyo po malilingawan na trayumpo po kagradyong Nilda? Okay, so una, ang pinaka-trayumpo na pirmi kong pagkukonsider Opo. para pa ang sarong organisasyon maging produktibo is leading by example, Yeah. good governance, and happy leadership. Opo. Sabi nga, kung ang sarong organisasyon maugma, Mm. makakaasa kita na produktibo ang mga taong nasasakupan ta. Iyon. Okay, pangduwa, isa rin pong orgulyo na ang DAR Sorsogon nabisto sa buong nasyon na iyo ang pinakaenot na provincial office na naka-register ng electronic title under project split. Wow. Okay? Tulo po. Opo. Kita din po sa unang probinsya na nakapa-approve ng mga survey plan sa Department of Environment and Natural Resources and Land Registration Authority. Opo. Okay, pang-apat, ayan, sa Rong Ondra po, na yung World Bank mission visit, Opo. ginibo po sa probinsya ng Sorsogon. Iyon. Now, sa pag-visit na po yan, ayan, naipabalangibog tayo itong mga best practices kang Provincial Management Office ng Sorsogon Opo. na minsan, iyon na po, minsan nagtataong diya sa ibang probinsya kan Bicol. Tapos, nakapag-distribute po kita under the support services, 4 ng tulay na Pangulo. Oho. Na siya po yung nagpa-facilitate, okay, para sa mga products na sa mga tanom, as in iba pang mga mga produkto Opo. na darahon kan sa tuyang mga paraong sa merkado, ay dahil sila madifisilan. Yeah. Then kadagdagan pa po, nagtataw kita ning mga farm machineries, farm equipments, training sa tuyang mga
agrarian reform beneficiaries. Yeah. Okay. So yan po ang pinakatrayumpo. Kasi siyempre ang mission and vision ng Department of Agrarian Reform is mapauswag ang Yeah. kabuhayan kan sa tuyang mga paraoma. Opo, okay. Kung igwa po iyan na pigasabi mo na istoryang trayumpo, siyempre po kagrayong Nilda, igawan po kamunin mga kadipisilan na kinakahampang bago po inabtan ang siring na bagay. Kaya apot ko lang po, kung kanika po ang naging pamayo kang DAR sa Sorsogon, ano po ang sa imong pinakamagabat na problema na nakahampang asin sa tabang po kan bilog na versus sa indong opisina di probinsya, paano po nindo pinagtarabangan-tabangan na iyan malagpasan? Okay, so normal po yan. Nasa sarong organisasyon, merong mga makukonsider na mga kadifisilan, Yes, magabat yes. na sitwasyon. Pero po, Opo. sa pag-agi kang teamwork, ang gapos po na kadifisilan, napapagaan ta. Iyon. Okay, okay. Sa ngunyan po, tawan ta po nindo ng mga inisyatiba kang DAR, Regional Office o Regional Project Management Office, no? Siraron po kan proyektong split. Sa mo pong eksperyensya, lalo na po ika ang naging project manager kang DAR Sorsogon sa mga nakalis na taon, paano mo po liwat na ipinaabot sa imong dayupot na suporta as in expertise, lalo na po pag-abot sa indong halangkaw na target para po sa taon na ini, Kagraryong Nilda? Okay, so sabi ko nga ka Henry, ang halangkaw na target, bakoy niyang rason para mapadipisin, mapagabatan sa muyang problema, ang sa muyang pag-accomplish. Opo. Yun na nga, sabi nga, the bigger, the higher the target is, the higher services we can render Yeah. to our agrarian reform benefits. Gaano po kadakula kan sa muyang pigtatrabaho para sa tuyang mga paraoma, ang insentiba kaan para sa pinakamadakol na mga agrarian reform beneficiaries. Now, Bicol-wide, Opo. ang sa muyang target is 1,697 hectares Yun. now. And saro po na ondra na ipaabot sa mga nagdadangog na ang Bicol region po Opo. naka-validate na kami ng 100% kaining ibang hektaryang ini. Para po yan mag-agi sa proseso and bago mag 2028 Opo. ang mga individual electronic titles maitauta sa satuyang mga beneficiaryo. And sa mga nagdadangog po ngunyan ng mga Agrarian Reform Beneficiaries Opo. and sa mga DAR municipal offices, yung sinasabi ka na ano yung expertise na pwedeng i-share ng DAR Sorsogon sa pamamayukan sa inyong lingkod. Pagkatapos po may itaumi ang titulo sa mga recipients, agad-agad po nagduduman kami sa municipal assessor para pagibuan si Daning tax declaration. Ano man hindi yan, obligasyon na magbayad kan buwes. Opo. Kan daga na sidang pinag-uuma para naman itong mga municipal local government units matabangan ta mag-raise ang revenue ninda. So saro po yan na mga espersos na pigigibot para po, yun ang sabi ko, we work harmoniously with our LGUs and recipients para ma-realize na ang tunay na reforma sa daga. Iyan. Opo. Kaya pong mga nakaaging bulan, Kagraryong Nilda o Simana, ano po ang mga aktibidades na pigsagibo, as in isa sa gibo kandar, Bicol RPMO, dapit sa padagos na pagpapahigot kan lakdang para po mas mapakaskas ang implementasyon kan proyektong split. Okay, so ang pigigibo mi po, sa ngunya nag-iikot kami sa buong probinsya Opo. para po i-monitor yung status kan mga nakatarget kada bulan. Sa paagi po ng ng pag-review ng mga land holdings for documentation and nagkakaigwa din po kami ng stakeholders forum. Opo. Now sa stakeholders forum po, pag-imbitar mi ang mga LGUs, ang mga partner agencies, mga agrarian reform beneficiaries, member of the ARBOs na magpartisipar
Sa paagi po ng stakeholders forum, dyan po pig-explicar ano ang objeto kan project split. And lately po, nagkaigwa kami ng stakeholders forum with the youth. Wow. Okay? So that includes academe. We invited students for awareness. Opo. Para po maaraman ninda ano talaga ang mission vision Yeah. ng project split sa buong Pilipinas. Okay? Now, nagkaigwa din po kami ng World Bank visit. Okay? Na ang objective po nito talaga is ma-audit in the field. Kung talaga ang objeto kang project split ay na-realize. And salamat po. And proud to say na talagang ang World Bank visit na yan naginibo sa Sorsogon na ipahiling kang buong probinsya na talaga kung ano ang pigigibo base sa mandato, iyon po ang resulta kan sa muyang accomplishment sa probinsya. And bako lang po hindi sa probinsya ng Sorsogon kundi sa gabus na probinsya. Kasi during that visit ka Henry, gabus po na mga provincial agrarian reform program officer to nag-attendir para po ma-observe ninda kung paano po nag-audit ang World Bank. Ayun. Kasi this is foreign assisted projects na dapat ma-attain natin Opo. ito hanggang 2028. Opo. Ang kagaryong Nilda, balikan ko lang po itong kang World Bank, ang papel kang World Bank. Opo. Ano po ang garipang kabuuan na papel kang World Bank sa Project Split? Okay. So, yeah, Visit this po is sa a inyo. World Bank Finance project. Opo. I see. Okay. So, talagang in-oversee nila kung talagang attainable yung project and kung ano pa yung mga suggestions ninda para mapadali, lalo na pa yung sa survey. Ayun. Opo. So, World Bank funded pa lang po. Opo, yan. opo. Dakulaw na tabang pag-arog kaya. Nakulaon po ang tabang. Oo. And siguro ngunyan, gusto kong ipaabot sa mga nagdadangog na prima kung mag-stay tuned, magdangog Oo. sa mga radio stations, lalo po dito sa programang ini, Opo. Kape at Baritang Agraryo. Ini po ang obeto kan sa tuyang Opo. namamayo Yeah. na dapat ang satuyang media mileage dapat palawakin and Opo. saroon na itong pag bisita sa mga radio stations and salamat ka Agrario Henry na tinawan kami ng pagkakataon na maiheras namin kung ano ang project split Yeah. and other services Opo. that DAR can offer. Yes, opo. Sa kamilugan po, Kagraryong Nilda, ano po ang nagpapadago sa lakdang kang Dar Bicol sa pangkabuuan, no? Sa mga masunod na aldaw, bulan o taon, ano po ang dapat lauman kan publiko, urog na po itong mga paraumang beneficiaryo? Okay, sa mga maabot po na aldaw, magkakaigwa kaming land title distribution, Bicol-wide, Yeah. and iiba na po itong distribution ng COCRUM, Certificate of Condonation of Mortgages. Yeah, Now, ito okay. po yung sertipiko na magsasabi na itong mga paraoma na yaon sa listahan na pinadara kang Land Bank of the Philippines, libre na po sinda. Dahil na sinda magbabayad kang past amortization, Wow. penalties, and arrearages. Kaya po sa mga nagdadagugunyan ng Opo. mga beneficiaries, kung gusto nilong maaraman, nakamo sa duman sa magiging beneficiary, magduman po kamo sa pinaka-araning DAR municipal offices and provincial offices Yeah. para po maaraman kung kamo ano man po Opo. nakasabay sa listahan kang mga maresibi kang Certificate of Condonation Bill. Okay, so Henry, minsan po ang connotation is ang Department of Agrarian Reform nagtatao lang po ning daga. Iubaga. Dahil lang po yan. Oo. So kasi bago po nabanggit ko na itong mga support services, the farm machineries and equipments, the trainings, dagdagan ko po, Yeah. nagtatao din kami po ng legal services sa pagay po ng okay. DAR adjudication. So kung halimbawa meron man akong makahaputan manungod sa daga, lalo na po itong cover ng Agrarian Reform Program, Opo. iniinbitar ko po kamo na magbisita sa pinakaarani na DAR municipal offices and provincial offices sa Inmanaruna sa probinsya sa Rehiyon Bicol. Opo. Madam, ini gari habog ko tang hapot sa imo eh. Inigsunod kong hapot sa imo. Tagari, Sige, di ba? sige. Sabi po, nabaritaan ko kaya na
paparay na madali ka na da pong mag-retire. Ang sa imong retirement, Gary Haralin na po. Siguro, pwede approbate sa ranta ang pagkakataon na ini, mga tugang na sariwaon, ano mga marahay na naginibuhan sa laogan, halawig na panahon. Sa ngunyan po, siguro, maski mag-abot ang panahon na wala ka na po sa departamento, ano po sa liwatan sa imong pigmamaot na sa imong mga naging kaibahan na nakatrabaho, asin po sa gabos na Bicolanong paraumang beneficiaryo na padagos po nagahalatkan sa indong mga sendang saliring mga titulo ni daga. Okay, so Kagalyong Nilda. nakakasurpresa naman. Mamundon man, so apot ko sa imo, ano? Ah, bako, Surprisingly. surprisingly. Ka na. Okay, So, sige po. Una po, papasalamatan ko sa marahin na introduction mo bago. Okay. Well okay. researched. Yeah. Thank you. Thank you. And thank you for sharing my ladderized success Opo. in the DAR. Yeah. So sabi ko nga, I've been with the DAR for 43 na anyos pa ako sa DAR. Okay. Pero hindi ko muna kiniklaim na I am a veteran of agrarian laws. Yeah. Oh. Okay? So, ang gusto ko lang i-mantener na legacy kan mga naiiwan ki is Sige po. the legacy of hard work. Yun. Yun man ang Okay, ano. hard work. Mm. Ang sabi nga, ang gabos na bagay, talagang pag sikap mo, Opo. ika marirecognize in due time. Sabi ko, hindi day magmadali. Yeah. Okay? So, as a public servant for 43 years, sabi ko nga ni, the legacy na pwede kong iheras is Opo. the legacy of good governance, integrity in public service, Opo. commitment, and dedication. Mm. Sabi ko nga ni Ka Henry, when kan ako pigimbitaran Oo, oo. na maging resource sa programang ini, Opo. sabi ko nga ni, gusto ko perming balikan ang aking humble beginning. Yeah. Kasi ang sarong tao, di ka pwede magtaram kung wala sa puso. So, I can talk with faith Oo. in my heart Yeah. because I am rooted from a family of farmers. Yun. Oo. Sabi ko nga ni, paano may heras ang sarong bagay kung di mo namamatayan? Yes. Kaya sabi ko nga ni, if I remember that time, one of the farewell walk of Yvette, Yeah. sabi niya, Opo. I am proud to say, which I repeated today, I am rooted from a family of farmers. Magayon. And sabi ko nga ni, always go back to your humble beginnings. Yes. Oh. And siguro, bago kita magtapos Ka Henry, gusto ko pong pasalamatan ang mga ARBs Opo. na natawan na ning titulo, natawan na ning mga support services Yeah. and legal services, and sa mga dai pa po natatanan. Opo. Maghalat po kita kasi po meron po tayong mga processes para Yeah. po ang individual titles ay mapa sa kamotindo. And sa poder ko pong ini, sabi ko nga ni, ang wish ko lang for Bicol is Bicol dapat saro sarabay. Wow. Yan po ang hubeto kasatuyang namama yung director ngayon yan, Opo. si Director Rio Ben Theodore C. Sindak, na unity is the source of strength in his sa kanyang pamamayo. Yeah. So, in closing po, salamat sa mga top officials and my peers for giving me a chance to Opo. serve and lead. Wow. Maray na Gary halbaw po sa valedictory Satuya address, Gabos. madam, ano? Valedictory address. Okay. Balikan ko lang itong sinabi mo tungkol sa mga ARDs na naghahalat, diba? Opo, Saan opo. po sinagay, pwede kayo mag-follow up po na direkta nga, halimbawa, kung may concern sinda ang mga ARBs ta sa Bicol region na nag-aantabay ngunyan. Okay, sa mga nag-aatabay po ngunyan, itong mga agrarian reform beneficiaries, Nasa waiting ngayon. nasa waiting, list. Libre po ko magduman sa mga Opo. DAR municipal offices kasi po, lambang munisipyo, igwa kaming opisina. Ayan. Kabus po na munisipyo, digdi sa kabus na probinsya kang Bicol, Accessible pati. accessible po kasi Opo. nga yun ang sinasabi is reaching out. Reaching out Opo. to those who are in need. Yeah. Opo. Yan po ang samuyang mantra. Opo. Kaya katabi ka agraryo nila, paano ka na-inspire na maglaog sa DAR? Although sabi mo ka sa bago hali, ka sa pamilyang paraoma ka mo. Opo. Yun naka-inspire sa imo para maglaog ka po Yes, sa DAR? number one. Oo. I am so much inspired to be
in public service, and I consider DAR as my first love of work. Wow. Oo. And if you go back, meron mo bang time? Yeah, sige, go ahead po. Yeah, Sige, when I sige lang. was Sige lang. then 21 years old, palang sinasabi ko, I really wanted to work. Gusto ko kasi ma-prove yung self-worth ko. Iyo baga. Iyo And I wanted to be dependent. Kasi ano kami, we are raised by a widowed mother Yeah. with 3 kids. Opo. And because of perseverance, Oo. here we are. Yeah. And nung ako po ay nag-age 29, happily married, Oo. naisip ko na I want to work. Yeah. Because nga, I want to add butter to the bread provided Yes, by Mr. yes, Santiago. opo. And now that I'm nearing to my twilight, ano ka, yeah. Henry, ano? Gano'n, no? Aged 64.11 Talaga. Yan. months. Haranina ha. I really, Okay. hindi na ito need, hindi don't want, but Opo. Yeah. a choice. Opo. Because I want to share. Yeah. Iyo. I want to share what stock knowledge I had. Yeah. And to show by example the commitment and passion to work Opo. for the benefit of our agrarian reform beneficiaries. Yeah. So sa mga nagdadagugod niya na mga ARBs and members of the ARBO, Opo. pero may kitang maging active, Yes. magpartisipar sa mga paapod kang opisina. Tangan kita po maaraman kung ano ang nangyayari sa departamento. And sabi ko nga, education is a continuing process. Yeah. Magdagog Oo. lang kita sa mga meeting and conferences, sarong bagay na yan para kita ma-educate. Iya. Nakaka-inspire man ang istorya mo ka-agraryong Nilda, ano? Sa paali ka talaga sa pamilyang mga farmers, and then na-inspire ka na magtrabaho. And mo niya sa ang resulta po kan sa imong trabaho. Opo. Diba? Sadyang nakaka-inspire sa ibang mga tao na gustong maglaong tabi sa serbisyo kang gobyerno. Ano? Pag-araw ka ng sitwasyon. Opo, kasi nga, paraming sabi ko, pirming maugma kung Opo. babalikan mo yung nakaraan. So, siguro ka, Agrario Henry, Opo. Salamat Yeah. sa imbitasyon. And I am for what I am today. Dahil po sa suporta kang gabos. Yeah, yeah. Naka-opisina ko sa DAR. Opo. And pag-recognize ako and pagtauning pwesto ni Secretary Conrado Estrella III. And of course, ang sa tuyang ginagalangan na Presidente, Opo. President Bongbong Marcos, ang sa yung gobyerno sa DAR, pirmi pong naka-align sa Yeah. 9 goals kan sa tuyang Presidente. Yes, okay. Kagraryong Nilda, salamato na mare po sa oras mo sa tuyang programang Kape, asin Baretang Agraryo. Ano po ang mensahe mo sa gabos na nag-antabay ngunyan, hindi po sa tuyang programa, tabi, lalo na ang mga kliyente kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po ang proyektong split. Okay, so sabi ko nga, sararo, sarabay, sulong agraryo. Tulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po. Yan po mga tugang special assistant to the regional director kaagraryong Nilda Santiago. Yan. Pinaghiras niya sa iyang eksperyensya hindi po sa laog kang Department of Agrarian Reform as in po sa iyang journey kung paano po siya naging nakaisip na magtabang para po sa tuyang mga kababayan digdi po sa buong Bicol region. Kababayan ko po ini. Di na kumadagdag kung kababayan ko ini. Okay. Mga tugang, salamat kung sa inyong pagantabay sa pangaran po ni Regional Director Theodore Sindak
asin po kang proyektong split. Abangan po ninyo sa masunod pang edisyon kan sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Ini po si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nagsasabing sulong agraryo. Sa imbong ladango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno ikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Attention!